no? Live naman kita no sa atong channel, Pirot Haranista. Kag magdulong naman ako sa inyo sa isa ka ambahanon nga bago naman naton inigindihon no. Nagatigulo paano ang mga pigado. Sang palangitan ang linibo-milyong ang nagutuman. Ang makaluluoy gitiri, mga pumuluyong ang mga nuwot-nuti. Kay kung hindi sila makaubra, anto sa gutom ang mga pamilya. Ang sa squatter nga kauturan, sa insik ang talabugasan, kag wala sisarang na pakaliwansan. Maayo lang sa gobyerno, bisan lockdown, padayon ang sweldo. Paano ang mga pigado, kahapyok ang tiyan, galingin ang ulo. Ano ay hangang madangatan sang mga tao sa kabanwahanan? Kay nawadan sang palangitan ang linibo-milyon ang nagutuman. Ang makaluluoy gitiri, mga pumuloyo nga mga nuwot-nuti. Kay kung hindi sila makaubra, anto sa gutom ang mga pamilya. Ang atong mga kahangawan, ang sa squatter nga kauturan, sa insik ang talabugasan, kag wala sinsarang nga paaliwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, bisan lockdown, padayon ang sweldo. Paano ang mga pigado, kahapyok ang tiyan, galingin ang ulo. Ang makaluluoy gitiri, mga pumuluyo nga mga nuwot-nuti. Kay kung hindi sila makaubra, anto sa gutom ang mga pamilya. Maayo lang sa gobyerno, bisan lockdown, padayon ang sweldo. Paano ang mga pigado, kahapyok ang tiyan, galingin ang ulo. Paano ang mga pigado, kahapyok ang tiyan, galingin ang ulo. Okay no? Umayag to no? Ang idulong natin sa inyo, bago naman natin nangagigdiyong-diyo, no? Ang nagatigulo, paano ang mga pigado, no? Yari pagay, no? Ini, kaagi ko na ni ginkanta, pero gindugangan naman ako ini, kay medyo daw kuan-kuan sa itong iyang mga lyrics, no? Yari, idulong ko naman sa inyo, ini isa kaambahanon nga nagatigulo, virus nga peligroso.
maghilig og yun, kay ang lakat sa aton panahon nagdalala ang sitwasyon. Dapat naton nga protektahan ang puwas damlag sang kabataan, kaysa hindi lamang mapaktan nag-aabot ang kalalaan. Maghalong ka, mag-alerto sa virus na pilikuso. Kung sa COVID-19 ka may simptoma, madala higit ang bilog na pamilya. Kinahanglan gid magpangaman, kag hindi gid magpabuyan-buyan. Sikyaron lang ang kabataan, kung istabli ang kahintangan. Kung ang bata ginahilangtan, painom gid pulong kag sibinan. Dipindihan sa balatian, agud malikaw sa katalagmaan. Maghalong kita, mag-alerto sa virus nga pilikuso. Kung sa COVID-19 ka may simptoma, madala higit ang bilog na pamilya. Kag sa karon nga mga panimpo, mag-andam gid kita sing maayo. Sundon naton ang protokolo, kag panugyan sa atong gobyerno. Ug gagit sa pagpangamuyo, kag pagsalig sa atong Ginoo. Kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Kag sa karon nga mga panimpo, mag-andam gid kita kasing maayo. Sundon naton ang protokolo, kag panugyan sa atong gobyerno. Ug danggit sang pagpangamuyo, kag pagsalig sa atong Ginoo. Kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo. Okay no? Yan tugling nga bano no, ginadulot din naton sa atong mga kauturan no, nga yara subong sa nagkalain-lain mga nasyon no, labi na gid sa atong mga bidalangga ng mga OFW, kasubong sa kay Ma'am Mary Ricabarno, subong man sa kay Ma'am Health Chances, sa kay Ma'am Jima Muniba, kasubong man sa kay Abian Luguitan no, sa kay Ma'am Emilyn Pedregosa no, kaga subong man sa kaya Abian Fidel no, ano kay to ang Arabes no. Mayong hapon lang no, kago mayong upon mayong agalang ko narak mo sa gwa ng mga pan, mga kagsubong man gali sa atong mga pan no, sa atong mga amigo nga nagapa-shout out gino sa kaya John Pires no, kag sa kay Ramil de la Cuesta, kag subong man sa kay Alvin Perdes no, kag sa iya mga amigo dira sa Barangay Abat, Mina, Iloilo no. Mayong hapon lang sa inyo. Siguro pag diri sa ato no, lantaw no, maayong hapon lang no, kag belated happy birthday lang sa imo no, amigo Jan no, Perdes. Okay no, antes kita mabadayon nanay, pawayang tanay ni kay kuan tanay sang aton nga mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Hi tayo mga adlaw sa inyo sa Pinas watching from the Mom, Saudi Arabia. Halin sa kay Rhea Brillantes. Happy watching. Happy watching lang. Mayong hapon tayo pero requestan ni ko sang anugon from Pinoy's Pride of Scandinavia. Di paigid si tatay ba, kita niya idol niya watching from Cabuyao, Laguna. Halin sa kay Jonah Balayto. Ayun nga po nila sa inyo.
Ala, sige kaskas, sambal ni ECQ TV channel. Happy watching. Mayong hapon tatay pirot kag sa imo pamilya keep safe and God bless from Hilda Sanchez. Sali kayo Ma'am Hills. Ay, Mayong hapon Ma'am yan. Hills. Ngayong hapon lang. Mayong hapon tayo pirot pwede ka request Pilipinas Aluwason. Thank you always keep safe from Albert Anyas. Okay. Hi tatay pirot magandang hapon sa inyo tanan dyan at sa buong pamilya mo. Tay, pa-shout out ako sa mga kumpare kong nagata-tagay-tagay ngayon ng Alfonso, si Renato Selvano kag Cruz Matosa. Happy watching from Happy Gemma watching Piano. na. Ang nagpangabay kali sa itong banon nga anugo, no? Cebuano na siya nga kuan nga bersyon, no? Dahil hindi galing ako sa ulo, no? Yari na lang, no? Ang iyan na lang ay lunggo. Kanugo. Ari paragid sa imo. Kanugon, kanugon, sangkot makanugon. Magnudyang at tihi matgayon. Kung magsugat ka ay sa mga dalanin, sirap bumulong. Magyuhong sa akin. May nagyugagan, ayaw pagbutigin. Nagsisino lang ang pinasilapin. May nagyugagan, nga mas pasaan pag-ano ng abi. Pagpatay sa ako. Wala ka ba dong sang isa kagabi? Nga nagtulong ka pa sa mutong ng ini. Ang mga kalipay daw wasuong maging mga kasakit. Ang nagsalihin sang pagkapatid sa isang kasilingan. Ngayaran ka galing sa puter sa iba. Lumibog ang ulo, lakit panong manantiya sa kanton. Lawas ko na iwan. Malakagagal sa pila kapulan. Dilinisin sugat ng aking kung nagpumagmata akong matamdam ka sa untuanay. Kag-disquisihan diin mo na
wala sing sala. Iningaduhan ko. Okay no? Ara na ang gintangabay ninyo mga nag-artikulo, no? Ano kung dato Cebuano to nga version, pero medyo ay ko na ma-review ng panong Cebuano. Sa pagkamatuod, na-record na nato na sa Cebuano, ag nag-click man na sa Cebu. Galing kaya hindi na ako solo upla. Kaya nag-priority na ako na biyang mga Ilonggo mo. Kaya Ilonggo na lang ang ako nga ginapangabay sa inyo. Bisan wala ng ilang mga lyrics, ito lain man yung buot silingon sang sapan mo. Bilang similarity lang ilang mga buot silingon. Yan, Ilonggo lang na pamusin. Yari pagid no? Kaya pangabay gid din sa kambahanon nga nag-artikulo, Pilipinas ang luwason. Yari para gid sa imo. Virus nga labing dalitan nga nagdalas ang kalalatan. Ang halip mo sa kalibutan, ginasumpak sa mga katauhan. Pilipinas ng kahilipin, sang nadangtang sang Pilipino. Halos tanan masinulupon, imol man upang daranon. Adlaw-adlaw gabi-gabi, wala sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon nga manunoy ko, luwasa kami tanan sa mga kalalatan. Sini nga ang bahanon, ginatandong ko ang balat yago. Dapat di magliliog yun, kag mag-isa ang Pilipino. Pag-ampun sa Ginoo nga kita ang sa pupuon, sa mapintas na COVID-19. Pilipinas ang luwason. Adlaw-adlaw gabi-gabi, walang sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon nga manunoy ko,
luwasa kami tanan sa mga kalalatan. Upod sini nga ambahanon, ginatandog ko ang balat yabo. Dapat di mag-iubo kag mag-isa ang Pilipino. Ampun sa Ginoo nga kita ang sa pupuho sa mapintas sa COVID-19. Pilipinas ang luwason sa mapintas nga COVID-19. Pilipinas ang luwason. Okay no? Wahay pa matapos ang atong nga kanta no kay medyo abriya atong nga gitara no. Kaya nabugtuan kita sa kwerdas no. Ambot lang ko makakuan ko ni. Dito man ako dad sa pan sa bag no. Dali lang idol dali on ko lang dito sa tiyak mo. Pakuha na to. Pakuha lang. Diyo ko gani Ang bag ni tatay nga may kwerdas di lihog. ang bag lang daron mang big. Good. Ang pula, ang itom to bla. Ang shoulder bag na spiak. Pwede mo sila guro ko ulat gamay. Ma-short out ka na. Anyway, sige, antes kita ano, samtang ano ako, galing nga ini siya sing ano, hindi dito. Mabasa ko gina. Mas shout out kita na sa atong mga kultura. Kaya medyo nabriya nga to. Mayong hapon tatay, idol shout out ko sa ako misis og anak si Jing og Charles Villafuerte of Davao City. Tingala ko si Halin sa kay The Memories Files. Happy watching. Isikyo na naman ililo subong halong kamutay pirot kag mayong hapon man gali sa utod ko. Kabatuan kay nung Nick kag sa Iloilo City sa utod ko kay nung G Junior o GR pagaling kaw nung hambal ni Mario Mosote. Mo ganin nga hindi man ta kalagaw. Kapin pa iti senior na ta. Sige lang. Pati lang kita sang matuman lang kita sa mga protokolo. Tatay pa-request raw ang kumpare ko Renato Silvano mabugnaw ang lasang salamat God bless from Gemma Piano. Okay, karon. Request ko tayo bulak nga nahamutan hambal ni Rhea Brillantes. Magandang hapon po. I really miss Sarana every Sunday from San Jose Occidental, Mindoro. Halis kay Jenny Gamarcha. Happy watching. Mayong hapon sa tanang labi na gid sa inyo dira idol kag sa imo da agubasa wali ng Ray Reyes. Happy watching nandiyan nga. Mayong hapon, request ko gali tayo pirot kanta nga pobre. Salamat. God bless you and your family. Keep safe. Love you all. From Elena Noes. Happy watching. Nami kita ang kanta mo manong pirot. Paborito ko ang mga kanta mo. Pwede request uhaw ng pirot from Roy Narciso. Happy watching. Tapos na. Kaya wala pa kita sang kuano, sige lang. Atag ko lang na sa inyo ang ginapangalan Dira? ninyo, no? Nini. Gardas May na. kuman ay gold na karon sa Ang ikadua. balang bag double on mo to. Gawin. Base hindi na maging sakto base lang na. Ang bag na lang ko na nila. Ito mapili. Wala na. Karon, tara lang pili. Dako ni siya.
Mga 4 nga burdo ng sige lang. Karon Okay na. no, yari no. Kaya ginapangabay gid ning isang ambanon nga nag-artikulo, no, mabugnaw ang lasang sa Cebuano ning version. Okay, para gid sa imo. Mabugnaw ang lasang ato gipulian. Ang silaw sa adlaw daw dili-bitaw. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin puy-pun daw sa matatahon. Sa imong pag-iyon ihangad kong langit magpag-ibig. Ngama ako ang tahanggog nga mo pintaw. Ang akong kakapos ang imong tawagong sa akong panday. Ako kang pagkaako pinday sa imong gipulian. Daw sama sa nanangalaw dili ko makaput ang imong kahanyagan lang day. Bukod ko na mabugnaw ang lasang ato gipulian. Kahungot sa hangin kalamni sa tubig. Kung mahimo hinday dapiton ko, ikaw ka lang kamangkinday. Kanino mo awin, mabugnaw ang lasang ato gipulian. Kahungot sa hangin kalamni sa tubig. Kung mahimo hinday dapiton ko, ikaw ka lang kamangkinday. Kanino mo awit. Okay no. Amo ito no ang pangabay no ang bahanon nag-artikulo ang mabugnaw ang lasang. Ano pa itong isang yung pangabaya? Ang bulak na Ay, hindi nga itong bulak ng namutan ha. Sa kung wala gid man hindi na ako makita ang bulak ng namutan. Ay, ari ako nga bulak na lang magayon. Pero mo lang gapon mo. Alam mo ay mo daw na mistress puro tong iyang kopya. Bulan yung mga kabyanan. May Namatan. request baka pobre. Ang mga ambahanon naton, kung isa do hindi naton magarapan kaya sa ulo, kung kay sige ang aton man nga himo sa mga pagkumot kay isabla daw misplace naton man ang iba. Isa hindi naton man sa ulo dayon. Yari na lang no, ning ambahanon nga nagatibulo, bulan nga magayo. Yang mabudaya rin hay, waisin pa no, waisin. May isa ka bulak nga magayon nga
yun sang kagabihon mga istisan nagahilig nun anon bukod makiksuyo bukos nga mayuyo katulad sa linay na akong nakita kung magluhom-luhom timpol nagagawa madamong hobinis sa iya nagahanga pangud sa kagayon nga magkailila aking palapitan ang matahom nga linay at himutaran ang mapinok nga dagway ang iyak kaniyag wala singkangay maswirtigit lamang ang tulong kag amay matamong natihag nga mga kubingis sa sobrang kagayon gusto makigambit isang itoon pa ngayara sa langit ikadulog lamang kung pwede lang masingit madamong nagihag nga mga kubingis sa sobrang kagayon gusto makigambit isang itoon pa ngayara sa langit ikadulog lamang kung pwede lang masingit isang itoon pa ngayara sa langit ikadulog lamang kung pwede lang masingit Okay no? Muyag turo ang aton nga bahanon naging pangabaygit sa aton sa aton mga kauturan, no? Ang nagatigulo ng bulak nga magayon instead sang iya nga ginpan nga bulak nga nahamutan. Okay, antes kita mo padayon kayo uhod tanay nga aton nga paano nga ang panganan ma-shout out kita na igikan sa aton nga mga kauturan. Magandang hapon tayo pero pwede request ta masak paborito gid sang lola ko. Hambal ni James Verano. Mayong hapon tayo pero salamat sa mga kanta mo kadula kahidlaw ko sa tatay namon nga dugay na kayo nagtaliwan. God bless po watching from Kuwait. Ang sa kay HP, happy watching.
Mayong hapon dira sa Iloilo kag sa bilog nga Pilipinas watching halin diri sa Helsinki, Finland from Lowy. Pabati sa kumpare Jamar nga gwapo hambal ni Jaylin kasani. Request ako ang namunet hambal ya. Gilid sang pangpang ko diyan ya. Mayong hapon tay pirot pa shout out ako sa Tatay Reg Gualberto Sr. nga nagapamati gid sa imo, tapos shout out sa Solis, Francisco and Gualberto family halin sa probinsya ka Antique. Halin sa kay Ray Gualberto Jr. Request ako ng malinong ang kagabihon. Walang kupas talaga, idol talaga kita pirot, at yung mga kanta mo talagang walang katulad. Na-miss ko na tuloy umuwi sa Kapis. Na-miss ko na tuloy tatay ko at mga kapatid ko hambal ni Dodoy de Lomos. Happy watching. Okay, tay. Ano ito nga ang bahanon? Ang ginpangabay? May uhaw ko ginatagya po, pre. Ang una ka ginami nag-request uhaw. Tag ang pobre. Dali lang ha. Kag tamasak. Yan, kahalin-halin mo ng kamera. Okay na? Yari na. Ang inyong nga ginapangabay nga nagatigulo ng wow. Uhaw ako sa pagpalaga. Sa pagkakita, naabalang na mo na magbiyak sa lingkod, kanunlang sa sahag mo na napanas katulad sa asin. Sa itinda ng timpanong naging alpila kaging sa ikan. Sa itinda ng kalipay nawasulang na lumabay kanubunsang pagsaliko sa hinali lamang kung sikway mo. Nakulay sa pagpatingin mo sa akin. Sa diin taman karon, tamdan ang kahiliyon. Ang dughan ko ginapaw, ikaw lamang ang magkapagantay. Ginakuha ko sa pagpalit mo sa akin. Kung sabihin naman karon, tamdaman ang kahiliyon.
Okay now? Amuyad tunog ang bahanon nga nagatulo uhaw ng inyo nga ginapangabayan. Ano pa gay okay na? Oo. Nalipat ako. Diyog lang ko dito kay da kung ano ang nila, ang ginapangabayan ng bahanon. Ang pobre, kagag isang tamasak. Ang pobre, no? Ng dalo ay kinako na pangamukan. Sa sunod lang natin na, ang isa lang. Ano, tamasak lang. Langoy sa tubig at matalong na lunas sa tanang kabayo ni Simon Protasio, siya gitong kinasaligan. Nag-abot sa tuanay ginatawag pang barko sang mga kapisas sa tanan nga barko. Nalaki ang kanutaan ni Simon Protasio, ilagin na tubang Riley nga karsila, ini na asunto. Kinsakyang sita masapakat to sa sa gobernador Sirio, siya ang naging kaisog ang naghari sa kaugalingon. Kung maluwas ang tinawo sa gahong sangkat sila sa pagkakulipo,
sumalutat. Nanging parutat mo'y habang ang kabaylo tamasak na kabayo. Irikag natapos ininang kasaysayan, istorya kag maragtas utang nalulutan. Kabayo lang sita masakapang nanging baganihan, kag nanging malalopion sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay na? Ano to? Nakatag ko ng sinyo, no? Mapuway-huway naman ang inyo alagad, no? Mabatong naman kita na isang kilak mga shout-out gikan sa aton ng mga kautuhan. Madamo nga salamat sa imo ng pirot pabati ko lang na siya from Noy Sarciso. Ano? Mayong hapon kay Beverly Joyce. Happy watching. Ay, kahit mayong hapon lang ta sa inyo. Sa mga Bindiya pamilya, sa mga Higira pamilya, no? Mayong hapon lang ta sa inyo. Idol, binabati ko pala si tatay ko na si Victorioso Jr. Del Lomos. Diyan sa Panitan Capiz at yung panganay kong kapatid na si Ronelo Del Lomos. Lahat ng kanta mo, Idol, alam nun. Salamat. God bless. Stay safe. From Dodoy Del Lomos. Happy watching kay Ma'am Sel Alps. Mayong hapon. Tay, pero pwede mangkot kung tagpilabayan sa imo kung i-hire ka namin kay gusto ni tatay ko mati kay gusto niya mag-duet sa kanta ka gitara bal ni Ray Gualberto Jr. Ano mo niya ay Pagtibig pa. Pandimig hindi takalin sa aton balay. Basi ko ni. Magato tawhay ka rin. Pa-request pa idol hampak jagoro hampas sang gugma iya. Pa-request ako idol pirot matinawang langit para kay Jemar Piano kumpare kong mabuot. Alin sa kay Julian Kasane. Salamat sa pag-grant sang ako nga request tay pirot. God bless you always from James Verano. Mayong hapon lang ta sa mga kaparentehan ko sa Pasig City, halid diri sa Helsinki, Finland from Lowy. Okay daw. Yan naman ang inyong maging pangabay, no? Okay na, hampak sang gugma, no? Bali, duwan ka ng kantang mga idolo. Kaya daw Ulan. paano naman diri nga mag-ulan, no? Hindi man lang may karon wala man lang siguros karon kulit tapatiyo. Tingagawon ka niya, bali doon ang kanta. Ini nga ambahanon nga nagatikulo, hampak sang gugma. Hampak sang gugma, isip na tanong ng gansa, dalit kung tumupa sa mga tinaga, nagkasalimu ang nagkakalimasa. Pagsang tuma, dahilig matanda, di mabalbaran kung sinong nagbatya.
naghahanap, dapat ba ang kapuhin, kaharian man pa. May katumangan, galit sa gugma, hanggang lubos ang kasadya. Mapatpat ang libo upang mga problema, kanang natin ay malayanaya. Kapawa sa langit, umang magkita, ang kapastawan, ang dahil magbagda. Katamis kalipay, kasadya madula, ang nakabuhi, matulad sa tuwa. Magkatulalay, punasin kahulugan, nga nagtaya, pinatuyang tuya. Tunog sang gitara, makahong pamatian, sa nagahigugma, inhang turawan. Magkatulalay, punasin kahulugan, nga nagtaya, pinatuyang tuya. Tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugma, inhang turawan. Tunog sang gitara, matahong pamatian, sa nagahigugma, ng inhang turawan. Okay no, na bilang pangatapusan naman nato ng ambahan no, nagadulog sa inyo. Walay sa payang nga nagalubog ang langit no, madulom ang langit kay nalikupan sang galong no. Kay gila pangabay gid ining ambahan nga nagatigulo, matinaw ang langit. Kasi matinaw karon. Okay na, ayari ang imo ambahan nga ginapangabay, matinaw ang langit bilang pangatapusan sa nato.
ang mortal nga sala. Daw nagratol nga ako ginagayon natubang ko sa akong kapiyak sa dugang ba. Thank you gali guys sa lalaki nyo ba sa may HP kay HP bala dyan. Ay nagantaw ka ginahaw. Nag-send sa kang $20. Thank you, Gid. Madam, mga salamat, no? Kaka, amo lang niya mabalos gid sinyo ang ambahanon. Galing ito ya, dito wala nagtatimpo, no? Daw nagadulong gid ang kalibutan, no? Dili na kita mapan. Kaya at least may ginakuan mo gyapon sa atong mga diri sa YouTube. Pero meron ako sa mga nag-download, no? Ako nag-upload sa atong nga no? Dala share sang mga nibala naton sa gitara, no? Pag isa-isa lang kakantang gina-upload ko. Para nga matutukan, mapananggulan ninyo. Kung sino may luyag nga request lang mo diri sa akon kung ano nga kanta nga kunan nyo sang kwan, sa mga chord lang. Dito i-kwan ko sa inyo, i-share ko sa inyo. Okay, madam, salamat. Kaga palihog lang share pagid sa iba. Kag madam, salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Okay? Bye-bye.